Or fesidam, ese me foi ngale e faingo fie inga e doa le Kerisiano mongi. Mai le Kerisiano mongi. Ise kala foi dar kuspa ia pasta. Nge ke ua faingo siaka foi ngale ngai ba ai pos kanga ngai ba ai. O le se senga ta tu mala lam. Ele yava, ele ana e fainga elo ele kea ele mi ngau le lam. Ia fionga ale tu. The end of the day pirong fa tu. Oia tu mo ole tu I obligated a responsible tato in mea wa mai le tu tato te fai ava Ai se ka se e kwa na de vai ngalonga lua le se muri. Se ko nga me foi nga de fa fenga e faingo fienga e doa le Kerisiano. Mai de ka le Kerisiano. Ia wa kele an mau loku ia wa kele fi ka u loku ia wa be fu le wa makinga ka de loku man ila no langi I o langa o ka lo o lang or fesidam ese me foi ngale e faingo fie inga e doa le Kerisiano mongi. Mai le Kerisiano mongi. Ise kala foi dar kuspa ia pasta. Nge ke ua faingo siaka foi ngale ngai ba ai pos kanga ngai ba ai. Ai kongi masinga vanga. E funga kongi masinga vanga se mau ia para se me o kalangoa mai ele. Se aposkolo foi kongo kuspa ia po o kala Yesu ia tala Yesu le fai tala Yesu le fai eu so me fai que ko perfecta pelo sala matala nga fa me il mata eu fitu fa pos fulu no fa me to te loa ila to io la to fu you can tell them by their fruits from pe tau mai e a tangata se fui vine mai le la au tui po se mati mai le la au tala me Yesu e fa apea fo ile la au le lei ta tasi ma fua mai fua le lei au le la au le anga e fua mai I fua le anga e fiu rava tangata e fia Kerisiano pa apea le Kerisiano e loa e le Kerisiano asia nanga e loa I fua you can't say you a Christian ai ola si ola e fai o le fa ma ngalo e fai o le wa pe o ngi from kala nga pasta o paru so ya fi unga le ai ola si ola no ya hofia ia so fa o pe de wa kulanga nga how can someone be a Christian ai pe ko nga me ngale na kwe ku la mele el te ka ve me o ko kaila ala le yo el te ka me o ko ke va ai ko el te ko nga me la ga if you are Christian o mele e lo o ke siang e te alofa e te fa mangalo te lo to mawalalo po le lo lotu e anga malu me o manga kusa io file mu kusa mea uma mo ia Yesu le mo ia oi kuso fuanga o le langa Yesu le mo oi e wi nga le ato tua pa o le reflection nga o fuali alinga kuso la mara si fa fenga ilo e lo ile e lo I fua e lo le fenga le langa a sawa ina pe tangia pe amusia ma ta valeina e kali mai le kali Yesu fa mangalo maloko maulalo ai kau karsao e le pepelo e le faitu au fo pe on ver le nga karapolo o le to langa ia o ke sola o le konge ke ia o le melanga e lo ai e tangata o le Kerisiano e lo tanga o avea matangata telton o le sime e lo e se singor ka lo langi male kua pasta I think there was a time no fa longa o la kala le tato o tolvo o le lato tali atu lea I le upo le tua pero o fa so o le upo le tua o le upo mo le whanau o le tua o upo mo tangata o le tua langa ele ona inga le rolangi e fa inga elo le rolangi le fionga pa ia le tua e ino o se me ele fi whanongo le rolangi me ave mai e le mga o mia la ko le malama me ngai tangi ai la tato o ka ko malama asusulo ulan malama ponsa e le fi ele le ponsa
Pe o mere sa ngi me ke marriages me fa pena ele o le sila fuanga I lo ele se senga o le fa na o le tu matangata o le lang pe o le lato tali ku nga ele upo le tu e longo fia nga po fia ia Kerisiano a fia tangata des Kerisiano le le ane na sfulus fu fa pasta le fai tau fa pe a Yesu wa o ne le leo ma mo le wa o I loa o ma mo o I loa fo ia o ma mo Talanoa le va la lata ma le mala ma anga le ia le intimacy o le va o le ma mo ma le leo ma mo fe merkala a Yesu o I loa o ma mo ai ale ma mo ia Yesu I leo ma fe me o I loa fo ia o o ma mo pela o le si meanga pero fa tu loa I le tali atu pero fai por isso mais fitu fai pulava o mata pulava nga pasava mai kala Yesu o ma mo fa alongo mai I la to I o leo o le se senga ta tu mala lang va tu ele ava ele ana fa inga elo ele kea ele mi ngao le langi ia fionga ale tua a le me pikusila on kakaunga pele le fa na ole tua o na fionga me kala Yesu fa ngula me o uma mo fa alongo mai ila to I lo leo le se senga la leo ma mo a Yesu ma mo ale lo lang o ma mo Yesu fa alongo ile leo Yesu me lo Yesu mai o lo foi I la to wala to muli mai fo ia te kolu ia mea ngai nga ku se lua mai a tātou mana kasi a Yesu mai o tātou fa alongo I longa leo ma muli a Yesu ia tātou mai loa fo ia I tātou ku se la I le lungo o mea umai o I nai loa ai ia le se sengo tātou mai le lang mai le fai pulu val mai o te avatu fo I le ola fa va ia te la to te le fano la va o fa va so ang fo le kale o la sili mo mai o la fa va un polo misi mai le ma mo me la ia le ma fai lava se tasi ona fa ia te la to ai lo lima no winga o le mele ese tātou mai le langi tātou fa longo ia fionga le li muli e fionga le li e fa longo ma muli ele nga fa longo e fa longo ma muli ala langi ke le mele fa longo ele muli fu a tonu fu e fa longo le fia muli fa longo ele langona e tu sai ma le winga langa o tala le usile pa spera fenga ngai loa estasios os Kerisiano Moni os fenga lo le se senga o tatou ma le langi I would also like ile te fi manga ofe ile Timoteo nga mo fai upo e fa mata upo e fa pasa le fai mai ia Paulo I lona tali fale nga fa mai o lo o ta tino mai ele anganga mai alo ta tino mai ele anganga o ese nisi ile fa tua I tausanga amuli la to te fa alongo I anganga fa se mamata upo te moni for me, the Spirit clearly says that in later times some will abandon the faith and follow deceiving spirits and things taught by demons. Our demons lei lengi nganga fo ngai Lord fai pulonga lua for me such teachings le fa pe sau se nganga pe sau kia polo iyo o kama fai kingo lei ma ele fai pulonga lua for me ona ol pepelo o tangata tala pepelo ele me ona ol pepelo ti apolo tala pepelo me o tangata tala pepelo o fa le kala le si kala le se mai pa ko pe ko ma o ngan nga kongo apa ka manga ngai o ko nga kala inga kumba ra ko pe ko pa o ma onga le ai se kala le se kala le e fe lor pe ma pe e kumun mangava ko puka la kupe ai ala sa o tala ba ai ki family such teachings comes through hypocritical liars le ongala le merola whose conscience have been seared as with a hot iron kuso o mea ia le tupu ile talia kuso ko nga kanga kale yai
le vaenga le whawhiangai ma le mele iai i le whanau a le atua. Le upunga have been seared with, I mean, as with a hard iron up. O le si translation pa sa roman tua le upula iai o le being branded. Being brand whanga kusa o sio. You know, le a whailonga ngai povi le uske ke asola. E wha ave vela le ua mea mai ku. Kusa la e lua mea ngai a kangia ngā o le law whom this povi belong to. Ia ma le whailonga I loa ai. E aunga I kango I sisi. Kusa security ma le ownership. Kusa le mea ngā le whai e kara kuspa e me have been seared as a hot iron mai conscious o le uli ia kau whaase ia o le loto futi e ifo ua whaamuina I lau a mea asa pe sa o whaasa moanga I o ingor kala o le conscious ua le koe pilong I le amio tonu pe pilong le atua o le si mea ua nam because when you stand o le mea ngai kupu e pe le conscious no ina ua pe wale aise sensitivity wale la ngonga o solo ako e peloa there's nothing nga ba ko me ngoi ki ngoi ya o ye we li ku that's the one so when these guys teach these lies that's nothing to them they don't feel guilty they don't feel guilty conscious la fire that's them la ngol upunga nga fe mai ona ole pipelo o tangata tala pipelo o fa palangi nga fe mai such teachings comes through hypocritical liars, actors. Come on, pretend to be somebody that they are not. So they come, come in sheep clothing, but they are wolves. So, ele whaingo fie la, ele whaingo fie tātou o ngai loa. Au ka ila menga, e whaamaka la e karawhia ngai whangan mama Kerisiano. Loka ka unga o le ingoa o ngisio. O lo o whaasara lau hoi po o lo o tala ina le toi ngā awa o ngā lea e tala le lei ai isi. Se kua lalo pasta ile. Mo ngō le kake I le mene o lo kai I koi ngā. Pe karawhia ngai whangan pe Kerisiano whangan ku e pai ngokaro. I think kusai I lo mafo whau personally na awa it all comes down to how much you love God and love God's people. Sau e koe fo mai I lo lofa I le atua ma lo lofa ka ke minister ai. Wa ele ka ufuase ngos ka pe ngo fai tau tu tala al tu spa ia. Fa ka ko nga me funga wa e yai ia te me e manatu tangata because we are not about offending people. We don't like to do that. But if that's the cause of doing God's will, of obeying God's will, then let it be. O afa pe offended ka onga ole upu Moni. Let it be. God has been offended all this time. Offended mai ala lai ia le tua mai ia mkanga se ia o markemi ngai. Afa pela Yesu tangata were offended ono le upole tua. Then let them offended. I mean let them be offended. Kanga lo langi lo kalunga koe because the people of God and the children of God can never be offended by the word of God. Why? That's ole mea ai ngā lātou e tusa mawhionga le tua, ole upunga laka mā, ko mai le analogy ole tua le tupu, o a whionga ngā le kupu ia tātou o anau auna, o a whionga ngā le tua ia I tātou o tangata tapua, o a whionga ngā le ali ia I tātou o ana polonga, o a whionga ngā le tamā ia I tātou o lana whanau. So, that it cannot be offensive il whanau o le tua, matangata o le tua. Il kulanga la tu sa manofa fsilipas excuse me afa pe e kakaunga ngata ua e kakaunga ka pe on va e always come back il te leo lo fe ka ka let's say ua laku a pe e sau lo ke moi alo va ai me ua mu mako fale mako le fie fa longos ka ko fa ngo ke nga la manga ia moi
o ngā whi kei loa lau ke fia moe. E file me lua. E sili aku ia oe, lo wola, pe sili aku ia oe lo musi o fendia. I know ke lo wake lo fa ya o ke lo fa mo ki ngoa ki nganga manga o moe a pe de la fai le la moe la oki la mu fa la. So in the same way here a fa pe o le kosinga e fai ai o le offend of somebody in order to save that somebody then go ahead and do it wa pe o mera vanga ki nga offend ai kaka pe mera kupule kale si ko ni to mai si ma ko polo ma ko ia Kerisiano ma ko a polo ma ko pe kelu a fa maka po la me ko fa pena we are just servants wanga ma to ni polongo ni au ona ile lia o lu o polo fa susu a le tua e fa tupu kusala ko nga menga e o mar ke ngai le ali ma ko AOG, ma ko GRCC, ma ko VOC, ma ko kaiki, ma ko but the thing is, ia tatou whamaka por o tatou ua ngā ungi au aunga i lea li. Ho o melo la i le melo ta ua ingoa. Whamaka la apolo kaltia ngai lua. I always say this, it's very interesting ya, ole mele apasa. O ka ua ingoa nga ki whai mai, ta upo lua kaltia whai pasuma kasi whai mai, when Cephas or Cephas or whatever came to Antioch, I opposed him to his face because he stood condemned. Kusi Paulo, kusi Paulo e a Timoteo, pos ka ko kas la kusi ile kalesia. A molo si le fia, le kusi le nga ave kaltia, e le nga o I kaltia nga ave ai, e le nga o Laodicea fu nga ave ai, nga ave isi mau fia e kalesia nga ai o. And he mentioned this guy's name. Out of everyone's name but Peter's name, Bekelu. Le master o ka pisinga la ka laka Yesu, nga la unga la su Pentecostu, a fika koe pea o kemile o uma la su Pentecostu. A le main speaker nga iai, o Bekelu. A eo o mai Paulo, I opposed him to his face. Ai Paulo alfasa mo me kala, Apollo, I opposed him to his face. Mai, a ua lua te Peteri Antioka, ona o matua finau atu lei a te ia, i ona lava luma. Ele ano ia Paulo, confronted Paulo ia, e Pekelu, makau ia ilonga se, o la se o Pekelu, o whaafolinga, compromise le upo mongi. Legalism le nganga le o le legalism. Nga eva ngei ama, mai nkofe mai ukai ama, o mara au e ling, kakangu isi. Anga leo mai o Kerisiano mai Jerusalema me ia se loa ke ua loa e si u kai Kerisiano la lengo menga ka folinga and he wrote to these Christians I o Galatia and he mentioned his name le winga la ngala o kala ava pe ko me vunga pe o ke le se ka false teachings if I hear heretical issues ka kalangoa. We humbly accept kakaunga le faisang kala se fia se long kakam. I o le Talanoa le Uso. Le o sa vema mai Efeso. Ma ko se warn the people. You warn the people. Mention their name. I loa kangaka. Alo se mai se. Alo se mai mea ia. Ele fetau ia. Kira peva ku alo se mka ua. The reason why we do what we do because we believe. Anu kawa ale so ko kuspaia mere ka karmo anu awe ki lei when I mentioned our names yes o fa ka inga mere ka inga ia risi mea pastor ole lua Timoteo lua se fuluongo Paul again mentioned names I nga 2:16 ole mea la valea how can someone be faithful pe ai loa se faya onga se yoki ai I fai pe ko nga me you know when like le illustration fa nga le sia i ke man kwa bo Facebook ngai kausa o ele o lo malo kali o lo pepe ele kengi nga pepe sila la ai lo kali a pera lo kangi lo kali I se mea ai ke lo ia au se ngai fi po se mea ma ai
Le kang para kan se ku yai la me kang ku ai ke le lo. So that babysitter will give him what he's crying for without the baby knowing. Ele lo baby attention mo ngai ala kang yai avelo yai ele lo so ke pe ke fa pe ngana me da those that we love we minister the word not because we don't give them what they want to hear. We give them we believe is what they need to hear. Wal mea fe me ka kuspa mai we o me ke me e feu o karingo ka ngaka. Ma le koe fifa alongo i le upumoni. So ola la tātou Kerisiano le au fai lotu ma fai la unga ma fai a unga kuspa ia ma le awea e le fa pe o luma nga ia songa we are right in the midst of those days. E le o kanga ka uma e fia wo ya oe pe e rako la unga kuspa ia e le o kanga ka uma e o ma faftai le atua ona o oe unga ola e le o kanga ka uma e kaka whawhakai, e kaka e fia kango lima ya oi, fia kikinga ya oi, ma whai tala e le ya oi, ongo le mea rawa lea. So e aware e la Kerisiano, but o le ko ue le mea kaung whai, no. Because at the end of the day, pirongo whaksu, is nga oe atu rumo o le atua. I obligated, e responsible tato I mea wa mai e le atua. Tātou te whai. A whapeo gospel a mai e la unga. Preach the gospel. O le mea nā le tusai marifesini e kalawhea ngai koe whakisiang fo unga o le fo i kai ua kuspai a sa. Yes, kusai marau siri pasta. E le ngaka inga kalawhea ngai whai I le alofa. Whai le, e aranga whai onga o le alofa. It's not our intention le hurt o kangaka, le whamanu ali o kangaka. But if it's gonna hurt them because o le me kaunga whai, le la onga, then let it be. Koe peo koe me whangana. First they'll be mad. Second they'll be sad. And then eventually glad. Why? Because if they kaila makanga wala la whali ale upul whali tum. Ia whango rola inga o realize le anga o leo langa o lai. And then ori rola ia hinga o lo e le o whaola inga ma. Mai lolo pumoni. Le 2 Timothy 2:16 ngā whi mai kala a polo mai. A ia e tau ma mao ma upuleanga ma le lea o ngā a wā e tupu a tidi ai lea mio whaale matau. Whamelo la ia o a lato upu fo e ati pei o se papala. Whangola e kalea paste. E iaiu me naio ma fileto. He mentioned 2 names. O le uli ia whamai o a lato upu fo e ati pei o se papala. O le whamkalanga le whamkalanga rauri ko lua ia u me naio ma fileto. E a aki la kala pei se papala. No inga o lan mele whai. Paul mentioned names because he loves the church. So these people has to be exposed to warn the sheep, to warn the people. Ko mai lea tātou makako whaiva whawhiwhea. Peong whaku, we humbly say that we are far from being perfect church. And we are aware le adequate o kako knowledge mea penga. But with the help of the Holy Spirit, we try our best to get as close as possible to the accuracy of doctrines, sound doctrines. There's a possibility I'm fan kako loa 100% sound doctrine. Langar karanga kuspa ia mai foi le atua le mafai. A whapera o le mea ngau a mai a tātou al whakaungu ungor ngā mea e a wai on tātou ta ua le ekalesia le atua, not just the RCC and any Christian. Whapea, okay, whapea o koma lea le whai aonga sele ia, he teach peo le sikalan kawa ainge whai mele o lia, wa uman koe ku Yesu, wa uma le resurrection. Ko uma le resurrection. Ale tupu, it's not talking about Jesus' resurrection, it's talking about the resurrection na akangakai u whioke le lotu. Ale ise mea whapenga. So in order to warn the people, we need to tell them, okay, aongi koe wharongo se si a koma. Aongi koe wharongo se inga whanau le tua. So come to our time le kemingi. Aongi koe wharongo se si le YouTube channel nga ka ule ingoa. Aongi koe wharongo se si le ministry nga ka ule ingoa.
Why? Se lamar ko ngā mea fu inga ne Mm. pe fōringa mai. Awar koe whaarungo pe isi ngā wā e re o se mea ka o se kala lele i wā whaarkangaka i ala amusua i e whaalongo fo i se porkalame ia ka o whia koe. Koe ngā mea fu ngā le o ka upure kakarango i ngā ngi i a o le mea fu ngā le o kangaka ia wa e kusa fo markusu pa ia. Koe mau ki ngoa le o kangaka ia sa lako whaia kala se te pia whaka a wa o am. Ai makura i ko nga ke sue ki kilo ko nga me fa pia e le kuspa ia api o va fa le lo ya ale la fa pe o ko fa lo ngo e din kara si din kala mo i kala nga me lo i nga kala si ya we e ko kuranga fa pe nga ya de pe mo ki ngo ngi ni ya fia kusai o le ma fa nga ka o le sua forgang ma le mo ki ngo le mesa kup o de fa kara kuspa ia mesa sakura me peor que sa peket le nga maua kwa ya o dai mo kingo ya i lo ko nga me funga de peor nga o ka funga wa mai me fa i kua fa ali kingo ya fi he me fa de nga we ka ava pe sa o lo ma mala mai i lo silia pasta e lua me nga a le o kanga e kan fe avoid le fa alongo ele skesiango a kesiango kakare mga awur fa alongo lua o kanga kan fe avoid kesiango o kakare kan fe awur ko fa alongo ele skesiango como fa que en fa pe ka ua minister o minister ko i a fa pela nga sa ola me nga fa a la ko o fa o ngi fa alongo o ila nga ele kesiango ya ele ki sangola o ia wa o le ke siang a fa pe ma ko se me nga fa a la ko ke siang va o ko fa no le la se me la fa me le winga la ngala kala the reason why I say this is because of this a pe ke siang o ke siang there shouldn't be a reason le mo se ma fu anga kakau biblical spiritual o ke fa ko ai o ngi ko fa longo i le launga a sa vea. Se mera fa sai, he's preaching the same gospel, I preach the same gospel. Se vangala wala o kupu se mea fa penga. O se sea mea ngai fai sa ora kulanga le ke iai. A fa pe sa o mea ke iai, a la kua o fa aku, a ngai ko koe fa alongo. O iai lan mea le kupu ia. You know, there's something wrong with me. Why? Because o kako, o wala wina le ole ngaluenga ale tu. This is what brings us together. This is what makes us different from the world. Or kako receiving ole upole tu. So ke me manu ale loko le upole tu. Of course. Yeah. Pe o ka ikai ko nga me funga le I'm aware le ile pe o fa tu ile sa ole tau unga le ole lo le fiong pa ia le tu. O lo wi lo makua le anga faia, repent every day, humble every day, seek God every day. Because that's where this word leads you. When you know God's word, it makes you humble. There's no excuse about that. You know God's word, it makes you humble. You know God's word, you become like Christ. You know God's word, o mea uma fa Yesu, o mea ngai kupu ya oi. We seek God every day. The flesh and the devil 24/7 till Jesus come back. So that's why we need to hold on to Christ as he hold on to us. Iwa ar ka unga yo ingo nefu ko ka i 1 Timothy 1:20 apasa masale umalo kala le vangawe si ofisili ave mai e yai umenayo ma alsana fa pus fuluiva 1 Timothy 1:19 fa mai oro ia te oele fa tua ma le loto 48 fo ele lei wala fo ina nisi oe ua fa va atu ia ilato ila le fa tua Melora e yaila la uli ia o ka fora io ingo umenayo ma alisana we ua outu inatu ya satani ina ia o ina ila ua aua nei upuleanga o mere o ku era dia sakan ngo over upuleanga ma lafo inga
ia le loto futi i fulele. Mala i o whaavatu ia la tau i la le whaatu. E iai kaka penga e whai ma whaalave lave i le ngaluenga a le tu. Kama whunga e ke pela ka reflect so o when I hear something I used to tell this to my wife ka o le loa pra kuspa i ala whai ka o ka kare. Because o mea ngai oso maro mawha can't you see i le mea ngai mai e alofa atu i e ita mai really se kala whenga kua o whenga fofa pe e alofa atu i e alofa mai nao karanga i e su mai au ke alofa i le alofa mai alofa i le e le alofa mai wa le mwhai onga koe alofa mai ai alofa i o fili alofa i e ika mai Ava pela is oh man, I can't reconcile that. Malo basta. Salo ke le ofisili ya ke doa ka ki e ofisili se e foi isi ke le aso e li foi mais foi faianga ko mo foi lava ngo foi isi ofisili au ka ko ya ko pe isi si me o e fia ko e fa mala makini foi na ofisili e ko sa ka o tonga ava pe se me va pena man kuale pure YouTube Gamare ke play ke play mo uso foi mala ingo Kerisiano lo fa fo ia tulang va pena ia o ye ngai na uso fo va pena na comment ma ia fa tai tele mo lo sau tai tele lo so ni mai fa manu ia le tua lo so e fu sa ili ai foi lá nesse meio que passa manu la vale o mantu eu skemi e aí se comment nga ele comment ni upu ao links eu sou menos kako page lei mas se palangi ka ua i loka ko nga osa moa kaula kalaka me la ke lo tatua ka sua na palangi ka kalenga ngaling ke le lo pos parang pos sa mo wan fa nga palang o le palangi de ngo iyo kan kai lo tu ele comment ai a kan ko le link in me le comment ka ko page soli a fa fengo office o mea sa kan me ya foi lenga sko mangi nga sa no e lo su fa fi kwa sa kan e ka unka ko makala di olo kanu ela ole anga le ole atua ia tatu lo le upumon ia fa pe mo se vango te fa longo le nei au nanga vai ia te oele fele ia lo fangia le atua lo so fu fa mia le atua ia te oe ma ia fa poto le atua lo loto ma lo ma fo fa tu ena me fa te moni ai lo fa le atua fa pele o Kerisiano ia lo fangia le atua ia lo susunga ia lave ina lo nganga ia langa o fa sa mo i ke minga pa so onga o kere ka kung se pa lang i fene melo pero fa ke le lo ka kung pa lang wa ui me fa pengi e man ko fo ile fe ka ko nga ko vo e de me funga le ka wi masui o fo de fe ka wi masui le fa pe a fai mai ia le fa ka wi masui e tu ka se fa pa waran me ka ko ka lo i a ko pe a o de ia se i fai le fa mo singo ia o ngo ia le mi ko ngo ngi ia o ngai ia le fa ia me nga ko ka dia ku fo i se fa se fu o mai fa penga e wala mai nga ko nga upenga ko nga technology fa penga fu nga ia me si o le fa nga u ka ko timo ko a ve se va me mai dungori le ko mar namba fu a ve se me nga fa mo ngai dunga wa le ia ai ale lo fa ia ma fa ma nga lo ke le no ma ko foi le mo zango si la fier ku spa ia ma de e ka mo fo dinga e ka mo e folo e ki fa ia fo me ka pe o yesu o fa manga lo ko ma ulalo fi de mu ar ka le kwa ia o de kwa ia na ye ki nga tam singo on me ia lo e si so le fa le me e lo se me le ko lo o ko fa ia le tali ia fa na le tua nga me ia
Aro whangia le atua lo soifua ma lo nganga. So se kemi ia. Sulu atu malama ke ai loa ngā lofa ia mātou. Ia mā wampasa. Mau koe kua ngā mea whasatani I lunga o le page al whanau le atua. Ia paule a pasta. Nei si mea mā lo lausunga mā lo ko ile langa I fesili e sa ve uaia lo tafile mu. Ia vi ele atua le nei a fiafi. Ia le fa fese talanga fa tai pasta mo le fiafi mo le fa ma ina fo I ma le vai ina ma le o ina fo I la fionga le tua ia o le talo ia fa manuia pere tua ai songa tu sai fo I ma nga luenga o lo fe ngai fo ia wa la vale na lue ina o le finga nga lo le tua mo pene launga pasta kiu wa le tua mo no finga no fa manuia le tua nga luenga pe duma ia o tono ia o le tau nuunga ngā o le por kalame fo I luso le nei a fiafi. Ia. Ele vele nei tu la e kai lo leo ma songa ale ta e o le fale ia po le Grace Recipient Community. Ia maua se ki se seta fia manuia. Ia anga le fo I le tua ta tu feloa ai le veso fo. Ia se matou talo nga le nei a fiafi ai fa manuia le tua I lo loto le nei a fiafi soifua. No, ele li.